Ob tug no mas sib phim na yom. Nqe nyuaj, ob tug nyuaj nej nce, ob tug nyuaj no nrau li, ntshe daj tsis nrau, ntshe daj tsis nrau. Ob tug nyuaj no daj laj loj. Ob niag tsis nrau ib yam. Nkag tsis tau kiag. Tshiab zog. Tseem kiag thiab. Tus daj no ib tug yuav ntav nrau, ntav nrau tog loj xwb. Cab kiag rau ntawd, cab kiag rau seb nrau li cas. Cab kiag rau seb nrau li cas. Tso plhuav, tso plhuav. Tog loj xwb. Xav saib ces caw hlua, koj twb los koj los caw hlua, twb pem no caw hlua ntes koj na. Nrau li cas, muab cab hlua kiag. Thawb niag daj, thawb niag daj rau. Kuv tab puas los nyob tau. Dub no tau yeej kiag li. Tus no tau yeej kiag li nej pom no. Tus no yog tus tau txav tawm yeej. Npua haib tiag tiag.